Мин Михайлова Мария Никифоровна 1933 сыллаахха сэтинньи ахсыс күнүгэр билиҥҥиннэн ити бастакы тоҕус диэн уруккута оттон Тыымпы диэн этэ. Онно төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүттэрим 13-тэр үһү. Онтон үс оҕо кыратыгар өлбүт. Оттон 10 оҕону 10 оҕо хаалбыппын. Аҕабыт буоллаҕына аан маҥнай билиилээх букулуһуннаах диэн холкуоска бэрэссэдээтэл солбуйааччытынан сылдьыбыт, онтон ол кыталыктаах билиилээхтэр туохтан кулуһуннаахтан ыраах, ол иһин буоллаҕына төттөрү көһөн барбыттар. Ол бараннар билиилээх диэн холкуоһу тэрийбиттэр, онно үлэлээбит. Онтон 1938 сыллаахха эмискэ ыалдьан өлбүт. Инньэ гынан ол ийэбит 10 оҕону кытта огдообо хаалан хаалбыт. Ону ол кырдьаҕас эһэлээх эбэлээх этим. Ол эһэлээх эбэлэрим баар буоланнар оттон чыыбыргыы олоробун. Ол 13 оҕоттон соҕус соҕотоон хороҥноон сылдьабын. Уонна бара суох буоллулар. Өссө чука диэххэ хас сыллаахха диэтигит төрөөбүт кылгыт? 1933 сыл. Аа. Оттон ол тоҕуска түөрт кылааһы бүтэрэн бараммын 1948 49 үөрэх ылыгар бу Хампаҕа бэһис кылааска үөрэнэ кэлбитим. Онно оттон ол бэһис кылааска тан сэттискэ дылы үөрэммитим, онтон туран оччоҕо сэттэ кылаастаах этэ оскуолабыт уонна неполная средняя школа диэн быһыылаах этэ. Сэттис кылааска үөрэнэ сылдьааран дьэ оҕолор сэттэни бүтэрбиттэр педучилищеҕа киирэллэр эбит, ол сураҕын истэммин мин эмиэ ол педучилищеҕа үөрэнэ киириэм диэн Эдьиийбит ийэм ол тугу билээхтиэҕэй, эдьиийдээх этибит ол биһиги аҕа киһи курдук иитэн-аһатан тиийбит. Эмиэ мин аатым курдук Михаил Мария Никифоровна диэн. Дьокуускайга били сэрии саҕана бухгалтер курсун үөрэнэн өлүөр дылы ол ити бастакы тоҕуска холкуоска, онтон холкуоска бухгалтердаабыта. Ол буоллаҕына бу бачча кып-кыра эрээригин хайдах ол онно киирэҥҥин ханна олороҥҥун үөрэниэххиний диэбитэ. Онтон оруобуна ол эттэһибит эрдэхпит сыл 1955 үөрэх ылларыгар бу хампаҕа ахсыс сылаас аһыллыбыта. Инньэ гынан ол дьэ утук буолан үөрэннибит арай. Ол тоҕо утук буоллугут диэтэххинэ, били урут өрдөөҕүтэ сэттис кылааһы бүтэрбит оҕолор холкуоска үлэлии сылдьаллар. Олор буоллахтарына били үөрэнээллэр кэллилэр. Онтон ол үөрэнэ сырыттахпытына да холкуоска үлэһит тиийбэт диэн ол сорохторун арыы саастаахтарын төттөрү холкуостарыгар ыллылар. Инньэ гынан тохсуска 15 буолан хааллыбыт. Онтон аны ол тохсуска үөрэнэ сырыттахпытына сорох оҕолор буоллаҕына Дьокуускайга үөрэххэ бардыбыт диэн барбыттара. Онтон аны Орохпутун эмиэ холкуоска ыллылар инньэ гынан сэттэ буолан үөрэннибит онус кылааска. Онус биир буоллаҕына ол кырдьаҕас этэ Евсеева Матрону Ивановна диэн. Ол биһигини кытта үөрэнсэ сылдьыбыта үөрэҕэр өрдөөҕүтэ бүтэрбит буоллар способнай баҕайыта ордук математикаҕа эҥин тыл уруоктарыгар эмиэ. Онтон дьэ экзамеҥҥа киирэр буоллубут ол туох баҕайы этэ өчө сиҥин баҕайы характердаах этэ. Инньэ гынан биир предмеккэ туттарыылаах кэллэрбиттэрэ ол буоллаҕына били учууталын кытта контактаһан ол иһин буоллаҕына киһибит экзамеҥҥа биир да экзамеҥҥа кэлбэтэҕэ. Инньэ гынан алта буоламмыт ол дьэ 54 сыллаахха онус кылааһы бүтэрбиппит. Ол бүтэрэн баран аны ол бүтэрдэхпитинэ били оччоҕо аттестат быһыыта суох быһыылаах. Аттестата дьиэбитигэр тарҕастыбыт. Онтон дьэ уһуруттахпына ити оччоҕо холкуос суола диэн ити билигин олох суола халкыас. Онно буоллаҕына биллэрии таххыбыт этэ. Сэттис кылааһы бүтэрбит оҕолору педучилищеҕа үөрэххэ ылабыт диэн. 10 кылааһы бүтэрбит оҕолору педучилищеҕа ылабыт диэн. Дьэ ол иһин Ол Борҕоҥтон төрүттээх Майора Евдокия Гаврильевна диэн ол ахсыс кылаастан бииргэ үөрэммит бодуругабын кытта иккиэн бу дьэ кэпсэтэн бараммыт кини Борҕонтон кэллэ тоҕуска, онтон мин тоҕустан Тыымпыттан суос сатыы дьэ Хампаҕа кэллибит. Ол кэлэммит оскуолаҕа сылдьаммыт дьэ аттестаппытын ыллыбыт. Биһиэхэ ыспыраапка эҥин да диэн, туох эмэ документ да диэни ылар диэн билбэппит. Оттон биэрээччилэрбит даҕаны ким даҕаны бу эһиги манныктаныахтааххыт диэбиллэр. Ханна бараҕытый диэбиттэр, училищеҕа үөрэниэхпит этэ диэн. Аттестаппытын ылан манна хаһыакка суулаан кэбистибит уонна дьэ аны Бүлүүгэ ол киирээри көлө кэлиэ дуо, суос сатыы эмиэ айанныы турдубут. Онтон Арыылаах диэн сиргэ тиийэн бараммыт аны төннөн кэллибит. Аччыктыахпыт, килиэп ылан кэлиэххэ диэн. Төннөн кэлэн биир бухааҥка килиэп уонна эмиэ оччоҕо тойуу саахар, тойуу саахар ылан бараммыт дьэ бардыбыт. Ол ити Быракаан диэн дьэ оччоттон аатырар дьэ айанньыт кыах баран иһэр киһи киниэхэ курдук аһатан ааһыахтаах дьэ килиэппититтэн быһахпыт да суох, туохпут да суох тиис сүүннэн кирэ-кирэ ол эбэбитигэр бэристибит саахарбытыттан биэрэн баран дьэ суот сатыы айанныы турдахпыт дии. Аны туран атахпыт таҥаһа диэн этэрбэс Онто атын туох да таҥаһым суох, оччотооҕу туох таҥаһым биир сиидэ ырбаахылаах пиджак дуомнаах быһыылаах этим уонна былааттаах быһыылаах этим уонна туох да таҥаспыт суоҕа. Итте сааппытын туппутунан ол бардыбыт. Дьэ гынаммыт хараҥаран эрдэҕинэ ити бэс бэһи бараммыт хараҥаран эрдэҕинэ арай кэннибитигэр туох эрэ тыаһаата. Наак ити күндү бөтүҥэ ааспыппыт, өкүндү диэки быһыылаах этэ. Ол арай массыына ситтэ. Кыргыттар эбиттии диэтэ арай суоппар саҥата. Ол буоллаҕына били күһүн отторун бүтэрэннэр, күрүөлэнэн сабан бараннар хомунан дьэ көһөн иһэллэр эбит. Ханна бардыгыт диэбиттэринэ чап гыннардыбыт. Ол иһин мычы кыргыттар ылыҥ үөһэ тахсан олоруҥ мин сарсыарда туохха куоракка киирэбин. Онон илдьэ барыам диэтэ. Дьэ биһиги оттон үөрүүнү кытта олордохпут дии. Онтон аны дьэ куоракка тиийдибит, Бүлүүгэ уулуссаҕа тиийэн түһэртээн кэбистэ. Ол түһэрбэри остуоруйа курдук ити һэп туу кэпсиирим сыыһа. Онтон туран ол Дуунньабар арай баран истэҕинэ били кини урут Мастаахха үөрэммитэ Модукка. Онно бииргэ үөрэммит кыргыттарын көрдө уонна кыларгытта баран хаалла. Мин собус соҕотоҕун уулусса ортотугар туран хааллым. Ханна да барыахпын билбэппин, эгэ ыал билиэм дуо. Ол турдахпына арай биир билэр баҕайы кыыһым арай ааһан иһээрэ. Ол буоллаҕына Бороҕоҥҥо тоҕуска бииргэ үөрэммит Семенова Дария Тимофеевна диэн окуоракка киирэ сылдьарбыт. Дьэ үөрүү бөҕө буоллубут, ханна бардаҥ игин дэһии буоллам. Ону эттим, онтон буоллаҕына дьэ миигин ыалга эртэ. Ол ыалым буоллаҕына дьиҥинэн билэр баҕайы ыалларым эбит Абрамов Сергей Андреевич диэн ким Дьокуускайга Андреев Василий Сергеевич диэн университекка ректордааҕын сылдьыбыта дии. Урукку. Урукку ол аҕатаах. Ол буоллаҕына үөрэ көтө көрүстэр, онно дьэ олордум. Онтон буоллаҕына оччоҕо Ленина диэн уулусса ровно эбэ буста сытар, онно пиэрибэй нүөмэрдээх дьиэҕэ олороллор эбит. Онтон туран дьэ мин ол Ленина уулуссанан бардахпына педучилищеҕа тиийиэхтээхпин. Ырыых баҕайы. Ону билбэппин сарсыарда туран бараммын дьайдараммын бардым. Ол бараммын Дуунньам кэлэн этэ кэтэһэн турар. Хайыахпыт дьэ училищеҕа тиийдибит, ол тиийбиппит буоллаҕына устудьуоннар эбит биһиэхэ онтон билиэхпит арай учууталлар буолуо дии-дии оҕону көрдүбүт да здравствуйте, здравствуйте туох культурабыт үрдээх билэр тылбыт ол эрэ баһыыба уораһаай диэни билбэппит билэрбит ол спасибо здравствуйте диэн дьонтон ыйан биэрбиттэрэ үөһэ таҕыстыбыт Дириэктэр диэх уруктаах эргэ кэлэммит арай тоҥсуйдубут. Ол тоҥсуйбуппута да да киириҥ диэтэ. Киирэн кэллибит иккиэн. Киирэн кэлэн маана турдубут, киирдибит да эмиэ здравствуйте диэтибит. Ол турдахпыта түлүпүөн тырылаата. Ол түлүпүөн тыаһаабытыгар иһистибиппит арай биһиини көрдүү сылдьаллар эбит дьоммут. Мин убайым ол буоллаҕына ол ким Дуунньа буоллаҕына күтүөтэ Савнов Дмитрий Николаевич диэн Олор ховании гыналлар уонна туох кыргыттарбыт туохха хампаҕа баран бараннар дьиэлэригэр кэлбэтилэр диэн. Ону кэпсэтэн бүтэн баран эттэһи күрүөйэхтэргит дуо диэтэ. Уо биһи күрүөйэхтэр буолбатахпыт диэн кэпсээн биэрдибит. Онуоха буоллаҕына үчүгэй баҕайытык дьэ кэпсэттэ, дьоллоох кыргыттар эбиккит диэтэ. Билигин миэхэ бу онуһу бүтэрбиттэргэ сүүрбэ аҕыс устудьуон кэл суруттарда, аны эһиги киирдэххитэ отут буолаҕыт дьэ биир куурус буолабыт ээ диэтэ. Инньэ гынан дьэ доруобай буоллаххытына интернакка олоруоххут, уопсайга олоро интернакка уопсайга олоруоххут уонна дьэ первое сентябрьтэн үөрэнэҕит. Биһиги ол сылдьан сүүрбэ ахсыс дуу, сүүрбэ тохсуска дуу сылдьабыт. Ити атырдьах ыйыгар. Атырдьах айан олох үөрэх буоларга. Онтон хайа дьэ ый туохтаатым дии, кэллэҕим дии, хайыахпын этэрбэспин кэтэһэ дьэбин. Директорга училищеҕа оччолорго кимий? Гурьев Степан Федорович. Үчүгэй баҕайытык көрсүбүтэ. Онтон дьэ ол үөрэн ото төрөппүт элбэх баҕайыбыт дьэ биирдии паарта буола остуолга үстүү буола олоробут. Бүлүүттэн төрдүөйэх эбиппит түөрт кыыс уонна бука барыта Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү эбит. Оччолорго ити хотуттан иһин кэлии суох этэ. Ким маҥнайгы кылассоводпут ким Боронкин Михаил Спиридонович. Ити маҥнайгы кылассоводпут. Онтон ол первый курска Тыл учуутала. Саха тылын Дьокуускайга баран хаалта. Кини саха тылын үөрэтэр этэ. Онтон Гаврильев Иван Николаевич диэн кырдьаҕас ол кылассовод буолбута. Ол биһиги хайдах да гынан булбат, киһибит кырдьаҕас уонна кини курса эрэ үчүгэй үөрэхтээх буолуохтаах, кини курса эрэ активист буолуохтаах, оннук туохтуур биһини такайар. Ол иһин дьэ биһигэ үөһэ көрүү. Инньэ гынан ол Оччоҕо биһиэхэ икки сыл үөрэх этэ. Икки сыл бүтэрдибит, бука бары тутусутунан отут буоламмыт. Аттестат ыллыбыт. Уола начальная школа учуутала диэн. Ити хас сыл оччолорго хас сыл сыл үөрэммиккитий? Икки эрэ сыл. Икки сылынан чоҕуна уже учуутал идэлээх киһи буолан тахсаҕыт. Инньэ диэн учитель начального класса диэн диплом ылла. Дьэ онтон ананаҥҥын бардыҥ. Онтон ол дьэ ананыы буолла. Саас Ол үөрэхпит бүтүөн эрэ сурукка сылдьаллар. Маннык улахан баҕа тэтэрээгэ ханна эрэ туохха ханнык эрэ оройуоннарга, улуустарга барыы диэн. Оттон биһиги бэйэбит дойдубутугар хаала сатаатыбыт. Бүлүүгэ хаалбыт киһи суох, Бүлүүгэ ким да инники суруттарбыттар. Оччоҕуна төрдүс А, төрдүс Б диэн икки куурус баар өссө. Били сэттэ кэнниттэн. Онон биһиги үс буолан хааллыбыт. Ол иһин биһиги буоллаҕына ол дьэ бүтүгэскэ тиийэн хааллыбыт арай ким Саккырыырскай улуус диэн баар. Ити билигин эбээн бытарда. Онно Сунтаар кыыһа Данилова Татьяна Павловнаны кытта онно суруттардыбыт. Онтон 15 августа үлэлии сиргэр баар буолуохтаах. Дьэ ол иһин ол кэпсэтиһэн бараммыт дьэ туохтаан киирдэҕим дии. Оттон чымыдаан оҕолоох, оттон иһин таҥастаах. Уонна утуйар таҥаста диэн туох да диэн билбэппит. Кини эмиэ Дуня Таня эмиэ оннук кэлбит этэ. Оруобуна пароходунан кэлбиттэрэ. Туохха бириистэҥҥэ үс хоннубут борокуоту кэтэһэн. Онтугар били уу-уох туохтаан хаалбыт туох бөҕөннөн дьайаннаан кэллилэр. Хата ону били бииргэ үөрэммит оҕолорбут үөһэттэн кэлэн иһэр буоланнар дьэ биһигини сабардаан киһи киһиннэ киллэртээтилэр. Дуня биһикиннэ. Инньэ гынан дьэ ол Орохпут палубаҕа сылдьан ким били инникилэр хойууталаахтар онно утуйан хайаан биир нэдиэлэни быһа айаннаатыбыт. Ол бүтүннүү эбэ түһэн хаалбыт. Онно манна миэллээри диэн. Миэллээн ээ. Ол айаннааммыт дьэ второй оскуола диэн уһуута түспүппүт быһыылаах. Онно киһи сүөһү элбэҕэ бөҕө били үрдүк үөрэҕи бүтэрбиттэр, техникумун бүтэрбиттэр бары муста сытар быһыылаахпыт. Сарсыарда турдубут даҕаны ол туохха барабыт министерство диэннэригэр билбэппит. Ол баран истэхпитинэ ким этэй биһиги дойду киһитэ наһаа ыраах буолбатах чугас соҕус аймаҕым киһи ону университекка үлэлиир эбитэ. Ол балтылаах этэ бу Хампаҕа. Ол балтын бэйэтигэр илдьэ баран иһэр этэ. Ол аана билэн миигин. Инньэ гынан дьэ ол дьоннору кытта аргыстастыбыт уонна Сивцев Андрей Ксенофонтович кытта бииргэ сылдьаллар. Ол Ааныска буоллаҕына биһигини буоллаҕына мин соҕотоҕун икки дьээдьэни кытта сытабын иккиэн биһигини кытта кэлэн утуйууну. Ону дьэ улахан дьону кытта биһиги киирэн утуйуохпут дуо? Аккаас. Онно кэпсэтэн ол Миигин ол былай маҕам киһи буоллаҕына дьэ баран иһээрэҥҥин миэхэ сылдьаар, мин саха салаатыгар үлэлиибин, онно туох суруттаран ааһаар диэтэ. Таһаҥ ээх да диэбиппин, эй да диэбиппин билбэппин, ол курдук иһэттигин айаннаан баран дьэ биирэ аны ол онно барар бокуой харсыарда турдубут да министиэристибэҕэ киэһэ биирдэ кэлэҕин. Ханна аһыырбыт эбитэ буолла. Онтон дьэ ол бүппүппүт кэнниттэн министиэристибэ туохпутун проездпытын биэрэн уонна хамнас биэрэн дьэ Ол самолетка олордон ыыппыттара. Оччоҕо аан два дии самолет. Уай, баран иһээрэн, хаһан самолекка олорбуппут баарай, аан маҥнай киһи били Верхоянская хребты баран истэххинэ бискэйи баҕайы манна олордор мантан тутуһамман хайдах да буолуоххун булбаккын онтон өрүтэр буолбат төттөрү үөһэ тахсар били туохха хайаҕын аахсахха оннук айаннаакы бэлэнэн тиийдибит ээ ол саккырыырбытыгар Итигинтэн саккырыыргыт хас сыл үлэлээтигит? Икки сыл үлэлээбитим. Икки сыл үлэлээн баран манна дойдугар кэллиҥ. Дойдубар кэлбитим. Хампаҕа да? Хампаҕа уже быһаананан кэллэҕиҥ Туохха министерствоҕа сылдьаммыт, онно сылдьаммын ыал буолтум. Культура үөрэхтээх Үөһээ Бүлүү киһитэ. Инньэ гынан ол кэлэн иһээрэммит сылдьан Бүлүүгэ анатан кэлбиппит. Хампаҕа кэлэн учууталлаабытынан бардыгыт дуо? Ду атын үлэ? Миэстэ суох этэ. Онньа гынан буолла аны оҕолоно илик этим. Манна кэлэн оҕоломмутум. Улахан оҕобут. Ол буоллаҕына детсадка үлэлээбитим. Икки сыл быһыылаах этэ. Дьэ, эдэр эрдэххинэ манна дьэ Хампаҕа бөһүөлэк улахан дуу, нэһилиэк улахан дуу манна? Ээ, оччолорго нормальнай оҕо Хас киһилээх буолуо оччолорго? Ким билэр, ити олох өйдөөбөт. Ити хас сыллаахха кэлбиккитий манна? 58-ка. 58-ка. Дьонну буолуо дии, дьаһаамай олох сэрии кэнниттэн дьэ дьон үөрэн көтөн үлэлии хамсыы сылдьар кэмнэрэ буоллаҕа дии. Араас оруобуна дьэ бу фольклорга фестиваль боҕотуйун буола турар кэмнэрэ. Онтон оруобуна 60 сылга ол оскуолаҕа миэстэ көстөн онно оскуолаҕа үлэ учууталынан ылбыттара. От ити оҕо эрдэххинэ ити барыаҥ ити училищеҕа барыаҥ иннинэ ман ити дойдугар де тыымпыга иҥин да тыымпыга Учуутал буолуом диэн тыллаах этим. Оҕо эрдэххинэ өйдүүрүҥ эбитэ биир эмит маннык кырдьаҕас олоҥхоһуттар иҥин ыллыылларын Ханна? Бороҕонтон кэлэр быһыылааҕыта. Гоголев Трофим, Бар дии манна. Ол кэлэн олоҥхолуурун биирдэ истибитим. Кулуупка истибиккит ыалга дуу? Ыалга. Оччоҕо кулууп иҥин диэн уох Аны ыал ыал да киһи мустар Бүппүтүн билбэппин утуйа утуйа хаалбыт быһыылааҕытым. Уонна өйдөөбөппүн ол олоҥхо этэ туох эрэ. Ону саҕаланыытыгар киһи бөҕө мустар дуу? Дьиэһэ тобус толору этибит. Дьэ олоҥхо буолар үһү диэн ону били биһиги дьон кыра оҕолор буоллахпыт. Ол буоллаҕына дьэ олоҥхо диэн туох баайыны оны истээри ол тиийэ олордохпут. Оны устун утуйан хаалла. Утуйан хаал. Бүтүүтүн да тугун билбэккин. Төһөҕө да олорбуккун да билбэккин. Хайдах туттан олоҥхолуурун игин көрөр этиҥ дуу? Манна бу атаҕым бурдукун амманан олорорун өйдүүбүн. Дьоннор хэнэрэллэр. Но туох эрэ дииллэр этэ. Но дииллэр быһыылаах этэ. Үтүктэммит эмиэ иннидэн хаҥан тохто аргыы хаҥырыҥ аргыы хаҥырыҥ дэһэллэр. Оҕо хаҥата улахан бөҕө буолла. Аны баһыйыахха нэҥэ баҕарар курдук. Оҕо булан. Ону аргыы хаҥырыҥ дэһэллэр этэ. Дьэ ол кэнниттэн кэлин олоҥхо диэн манна кэлэн баран хампаҕайын истибитин дуу? Манна кэлэн баран Дьэ көһөн кэлэҥҥит Эмиэ ол ким? Ол Доропуун да? Доропуун этэ. От олохтоох хампаҕа олохтоох олоҥхоһут диэни? Олоҥхоһут диэн олох өйдөөбөппүн. Өйдөөбөккүт да? Кэпсээбэттэр дьоннор. Кэпсээбэттэр быһыылаах. Кырдьаҕастар, оннук олорон ааспыттара иҥгэ. Кулуһуннаахтан кэлэн икки киһи быһыыта олоҥхолууллар быһыылаах этэ. Кулуһуннаах тин билиҥҥитэ ханныгый? Билигин билигин уопсаҕа холкуо этэ билигин кураанах турар. Кулуһуннаах бу хампа иһирэ да? Хампа урут урут бэйэтэ билигин хампа иһирэ. Ыстапаан Эпсиэп диэни билбэт истэбэтэн да киччэлиир уола диэни. Ыстапаан Эпсиэп. Эпсиэп диэн олоҥхоһут олоро сылдьыбытын туһунан хампаҕа бу манна. Олоро сылдьыбыта буолуо. Соҕуруу тоҕуска. Соҕуруу тоҕус диэн хампа буоллаҕына. Уһугах кулуһун биһиги буоллаҕына туохтар тыымпылар хоту тоҕус диэн кулуһуннаахтар соҕуруу тоҕус диэн этилэр. Ону чуолкайдык өйдүүбүн. Оччоҕуна ол кулуһуннаах диэн бу билиҥҥитинэн хампа иһиргэ киирэр дедигит Ээ, ол кэлин били холкуос этилэр, онтон холкуостар бөдөҥсүйбүттэригэр бары дьэ ол тоҕус бороҕон дьоккон тааһаҕар бары холбоспут. Ол икки киһитин кимнээх эбиттэр буолла? Ким билэр? Төһө кырдьаҕастар этэ? Наһаа кырдьаҕас буолбатах этилэр. Наһаа кырдьаҕас Биирэ Наака Баһылайап диэн быһыылаах этэ. Биирин аата да? Ол олох өйдөөбөппүн ити. Онно ханна оҥор олоҥхолууллар дии ыалга дуу? Ыалга ыалга оччоҕо кулууп игин Ол кулуупка сэрии кэннэ сэрии кэннэ кулууп игин кыра даҕаны кулууп суох этэ да? Баар этилэр. Онно Кэлин баар буолбута. Онно туохтаабат быһыылаах. Оччоҕуна кулуупка буолбакка ыалга кэлэннэр. Ыалга кэлэннэр. Дьоннор Ыаллар ыҥыраннар ыҥыраллар эбит. Ыҥыраннар олор олоҥхолотоллор эбит. Дьэ туох сурах бөҕө буолар этэ быһыыта. Ити Васильев. Хайра ол хайра ыалга олоҥхо буолар Хоохура үһү буолуо диэн. оччоҕуна. Хоохура диэн истибэтэҥ дуу? Хоохура диэн истэн билэр этим. Ол хоохура буолбатаҕа буолла да? Уох хоохура Баһылайап диэн? буолбатах. Баһылайап диэн. Афанасий ыһыла. Аха, Афанасий Афанасий Петрович. диэн. Ону билэн. Истээччигин да ону? Истэн. Истэр этим. Өссө киирэн баан истибит. Чөрө ити икки киһибититтэн нөххара кулуһуннааххыттан икки киһи кэлбит кэлэн олоҥхолуулларыгар дьон ыалга ыал Ыалга ыҥырдаҕа мустан, дии. мустаннар истэллэр Эһи быһыылаах. онно уже улахан дьоннор буоллаххыттан ыаллар. Ол кыраһырыттахпытына. Аа, Кэлин кэлин олох олоҥхоҥ туһунан онтон олох умнуллан хаалта дии олоҥхо дии. Аа, ити аата ити һэриин нигэр буллаҕа дии. Сэрии кэнниттэн. Сэрии кэнниттэн. Сэрии кэнниттэн. Аа. Олоҥхо олох умнуллан хаалта дии. Онто баҕайах ыл буолла дии күөдьүйбүтэ. Ол икки киһи иккиэн олороннор дьэ хардарыта таары дуу или биирдии биирдии Ол дэҥ-дуҥ кэлэннэр олоҥхолууллар быһыылаах. Аа. Дьону ыҥырар буолаллата үчүгэй Ыаллар ыҥыраллар быһыылаабыт этэ. Онно оччолорго бырааһынньык иҥин диэ уота билигин курдук баайба иҥин киһи ким эбэ төрөөбүтэ туох иҥин диэн уох. Бу хайа дити үөдүйдэ дии барыта. Элбиһиги саҕана. Ол ыалга эһиги эми истибиккит дуо? Онно иһин улахан буллаххыт. Ээ, син улахан. Эһири кэннэ буола хастааххыты примерно Дьэ, сүүрбэччэлээххит. Ээ. Оччоҕуна иһин Онтон ол кэлин буоллаҕына истэ да сатаабат этибит, кэлин олоҥхолууллар буоллаҕа этэ. Ити кэлэһдьибит дьоннор ааттарын биһи билиэхпитин наада эбит. Кимнээх кэлэһдьибит? Ити Мальцев билэрэ буолуо да? Мальцев билэрэ буолуо Борокуоппай. Ол дьоннор кырдьаҕастар да дуу, эдэр этилэр дуу? Наһаа кырдьаҕас буолбатах этилэр, дьаһаммыт буолалаах этилэр. Куоластарын иһин хайдах дьаһанныгыный Туох ыллыылла туох оруобуна этэ билигин олоҥхолуулларын курдук олоҥхолууллар этэ. Абааһы кыыһын абааһы кыыһын курдук киһи куттаныах курдук дьэ маннык атахпытын үөһэ ууруна уура истэр этим. Кэлэн атахпытыттан тардыы диэн. Уонна дьаха үчүгэйдик ыллыыллар этэ. Итэҕэтиилээх баҕайытык уобарастарына уобарастаан. Төһө уһуннук олоҥхолууллар этэ? Уһун быһыылаах, ол биһиги кыра сылдьан утуйан хаалар этибит. Кэлин да наһаа туохтаабат этим. Хайдах эрэ олоро сатаан баран баран хаалаҕын. Уһуна бэрдэ Санааҕар хайдах эрэ биири тугу эрэ кэпсииллэр, кэпсииллэр, кэпсииллэр. Та били эдэр буолаҥҥыт Ээ, эдэр буолан кыһаллыбат этим. кыһаллыбакка буолуо. Ээ. Ото хаастахтарын Оттон дьэ билигин аахтаххына истэллэр. буолла үчүгэйэ бөҕө дии. Олоҥхо тылын аахтаххына. Инньэ гынан саха тылын учуутала буолбатаҕын да? Һуох саха тылын учуутала Алын сүһүөх буолбатаҕа. оскуола учуутала буоллаҕын дии. Начальная школа. Оччо пенсията кыккардыла оннук учууталлаатыгыт. Учууталлаах. Бу манна хампаҕа. Онтон пенсияҕа таххан баран, били дома дьиэҕэ олорор оҕолору үөрэтэ сылдьыбыт. 45 сыл үлэлээтим быһыылаах оскуолаҕа. Оскуолаҕа үлэлии сылдьан начальнайдарга метод объединения диэн ону салайан ыыта сылдьыбытым. Ол дьонно былаан бөҕө оҥостуу. Оттон бу ити кулуһуннаахтан таһынан өссө атын чугас эргинтэн ким эмит сити Доропуунтан, ити Хохураттан ураты өссө ким эмит кэлэн олоҥхолорун истибитин дуу? Олох истибитэ. Ондо оннук олоҥхоһут баар үһү диэн эһиэхэ кэпсииллэр дуу? Хампаа уопсайынан олоҥхоһут киһи баарын олох өйдөөбөппүн да истибиппин да өйдөөбөппүн. Оччону бу кулуһуннаахтан киһи кэлбиттэрин интэриэһинэй эбит. Итинни билиэххэ наада. Ол кими Васильев диэтигит дии? Васильев ото биирин олох өйдөөбөппүн хайалара эбитэ буолла. Васильев ким диэн эбитэ буолла аата? Васильев ким эбитэй? Олох баарын этэ. Хаһырыа диэни истибэтэххит да? Э? Хаһырыа. Суох. Васильев Сопрун. Уонна кимнээх диэннэри бааллар эбиттэр исти баҕар истибитим Васильев Прокопий Бэдьэмэ. Өссө бу манна кырдьаҕастартан ким тугу билэ бу Мальцевтан ураты өссө ким баар буолуон сөбүй? Ити Мальцев эрэ дьэ үчүгэйдик кэпсиэн сөп буолуо да? Уонна оҕо кырдьаҕаста бүттэ быһыылаах, биһигитэ бараллаабы бүттүлэрэ. Нэһилиэк историятын туһунан иҥин хуруйар интириэһиргээн хуруйар бэйэтэ энтузиаст ким эмит хампаҕа баар дуо? Ким ото баар буолуо. Мин оскуолам эрэ туһунан суруйбутум эрэ. Историк учууталлар иһин урукку учууталлар иһин хуруйбатахтара буолуо да? Наһаа нукуруллубут туох Чэ уонна чэ түмүккүтүгэр биһи түмүкпүтүгэр хас биирдии маннык ыйытар дьоммутуттан дьэ бэйэлэрин санааларын олоҥхоҕо сыһыаннаан биһи олоҥхону ордук интэриэһиргиир буоллахпыт билэ көрө сылдьыбыт онон түмүккэ тугу этиэҥ этэй? Олоҥхо диэн бу сахалар биһиги хаамай биллэр-көстөр жанрбыт буоллаҕа дии. Ол ырыа-хоһоон, остуоруйа сэһэн кэнниттэн хаамайбыт биһиги ааппытын аатырдар уонна сураҕырдар олоҥхо буолар. Оттон олоҥхо сайда-үүнэ турарбыт, эдэр дьоннор олоҥхолуу сатаатыннар, билигин ити үөрэнэллэр дии. Дьокуускайга туох диэн баар дии. Аа, дьэ, культурология диэн предметтэр бааллар, фольклор диэн фольклорга үөрэнэр специалистар бааллар. Араас фестиваллар. Араас дьэ конкурстар, фестиваллар буолар буолаллар. Онно ити кытталлар. Манна Хампаҕа күрэхтэһиилэр иһин буолаллар дуу итинник? Буолаллар. Оҕолору үөрэтэллэр дуу манна да оскуолаҕа? Оскуолаҕа үөрэтэллэр быһыылаах. Хаана киирэ били оскуолаҕа уурайыахпыттан бары да сылдьыбаппыт. Дэҥ дыҥырдахтан да бары бара сылдьабыт. Оҕолор иһин куоталаһан кэлэн Дьокуускайга эмиэ быйыл бара сылдьан икки оҕо ханнык бастаабыт үһү диэн телевизорга кэпсээбиттэрэ.